kampi i zoveš. Ajde. Skinut ću podukat jer vam piju. Pijete vodu. Da, vidim ja kako ta voda utječe na njega. Osgrad je moj grad! Osgrad je moj grad koji si nepravedno preuzao i od onda plaćiš ljude. Nepravedno sam ga preuzeo sa 300.000 zlatih forinti gospodu kralju. Jer naš mito dava. Črno! Ja sam vitezni gospodin i fino vas pozivam. Odite fino, pustite se, odmorite svoje ruke i noge od hodanja. Ma kakvi prevara? Vitezni gospodin. Evo, vojsko, jesam ja vitezni gospodin? A vojska zna ko je pravi muž i gospodar. Vojsko! Odete od proseka do gleda! Da se ovi dobri otišli dole. A ovi su iz Zločeste tjerali kad su bili jači. Kaj sam ga raznašio, ve? I teta je Zločesta, da.